oli viidud kõik laevale ja isa ka ja nagu Arsenali töötaja, sõjatööstus ja siis ema ütles, et vaatas, et isa viiakse sõjameestega minema ja need teised Arsenali töötajad ja tahtis ka järgi minna meie 2 lapsega. Aga ei, tunnimees oli juba äres ja kõik tagasi, välja arvatud mehed. No ema ütles, noh, hüvasti, aga vast oli tagasi ja vedasid neid tööpinke laeva peal. Et nemad siis kergendus oli, et ikka tuleb kaasa. Laev sai 2 pommi tabamust ja nii see sõit läks lõbusalt. Pommimuusika saatel. 2 tabamust, seda ema ütles, et no ema oli, mina ka ei osanud isegi seisukohta võtta, miks isa ära kadus. Miks kadus isa ära? Ema mõtles, et kas isa sai nüüd tabamusega surma, kui laev sai pihta. Või paneb jooksu. Aga ei, isa kui Arsenali töötaja ja püüdis laeva päästa. Ja nii me siis sõitsime, pärast tema ütles, et noh, me saime laevast alt, saime välja, sealt hakkas vesi tulema. Ülespoole siis käega sai vett katsuda laevaservast, et laev sai Peterburini. Kapten oli ütelnud küll, et see laev rohkem ei sõida, ta ei oleks tohtinudki minna. Tegelikult oli ju nii närune. Aga noh, Vene võimuga siis nagu aeti ta välja ja nii me läksime. Minu jaoks, kui noorele poisile, lapsele oli kõik jõle põnev. Minule niisugust traagilisi sündmusi ei juhtunud, et oleks midagi meelde jäänud. See õde ütleb, et tema mäletab seda, kui kõik karjusid, et me upume, peale tabamust. Vot tema oli nagu emalt süles ja elas seda kõik üle. Minu jaoks oli jõle vahva kõik. Ja siis seal oli kontsert oli laululava ees. Me siis olin pingi peal ja siis paar meest oli sealt mitu tagapool, kõva häälega rääkisid laevade minekust. Ja siis seal mitu meest ütles, kui need Arsenali mehi poleks olnud. Siis oleks me põhjas olnud. Mina jäin mõtlema, huvitav, kas siis oli ainuke Kasahstan, ainuke laev Arsenalid teha oli neid laevu rohkem siis. Seda ma ei jõudnud küsidagi, sattus püsti läksid minema. Aga need mehed panid pumbad tööle. Et võtsid tööpinkidelt, võtsid rattaid maha ja rihmu ja et midagi nad tegid. Igatahes oleks pühkinud maha iga mehe, kes oleks sellel pumbal ette jäänud. Niisugused võimsa pulkud, ainult pumbad töötasid. Ja suure võimsusega. Ja siis ma jäin mõtlema, et aga isa oligi kadunud. Nagu ema ütleb, et isa kadus ära. Aga isa oli see, kes siis oli ka üks nendest. Ja siis isa tuli ja ikka ka 45. tuli ta teadis. Tähendab, emal pidi olema mingi sidegi, kirjaga. Mina seda ei tea, ma kirjutada ei osanud, lugeda ka ei osanud. Sest isa tuli kohe otse sitsi. Ja siis oligi peale seda Kuramaa lahinguid. Siis ta määrati Kadriorossi komandandiga. Ja siis see presiidiumihoone vist oli ka tema all. Presiidiumihoone ja Kadriorloss ja me elasime ju Kadriorlossis. Me olime peale Pätsi ja meie pole seal rohkem keegi elanud. Naera puruks, eks ole. Hästi jäid meelde kõik siis, kui me Kadriorlossis elama hakkasime. Siis sai ringi joostud Kadriorust mööda parki ja siis ma sain seal tuttavaks poisiga, kes jäigi kuni tema surmani jäi nagu mul lapsepõlve sõbraks. Sõbrapoisiga siis mängisime sõda
ühes kaikus teisi ja loopisime. Siis see sõbral isa veel elas, tuli sinna, andis temale üle kurgi ja siis andis mulle ja me võtsime ju granaadid ja tõelised granaadid ja muudkui loopisime, aga kurat, mida te siin teete? Aga need tulid siin mulla seest välja. Ma sulle teen siin mulla seest välja, ma ajan praegu ennast mulla alla siin. Siis ikka see tema ajas ikka meid taga ja tänu temale jäime veel ikka puutumata nendest asjadest, mis paljud sõrmed ja käed ja pead otsast ära viisid. Aga padruneid neid oli seal ikkagi labidaga kokku. Vot oli põnevad ajad. Ja siis ütles, et kaugemale ärge minge mere poole, seal olid veel paar saksa tanki mere ääres kohal, noh, lihtsalt põuks vekstud ja need olid kaua aega seisid veel seal.